Já, velkomin á Frelsi TV. Ég hef verið að glugga aðeins í fjárlaga frumvarpi fyrir árið 2014 og hef verið að skoða þessa skelfilegu tölu sem við situm uppi með og þið sjáu hérna að við erum með lífeyrissjóðsskuldbindingar upp á 7,3 miljarða. Og síðan er hérna alls konar aðrir smá liðir. Það verður að tala ykkur trú um að atvinnuleysið sé það sem sé að sitja allt á hvolf. Og það er reynt að tala fram hjá þessari tölu hérna eins og heitan eldin. Vaxtagjöld. Að við erum að borga, já, er þetta ekki hvað, rúmlega menntakerfi og tæplega heilbrigðiskerfi. Talandi um ósvífnina í þessu elitu pakki öllu að þegar að heimilin vilja fá einhverja leiðréttingu á þjófnaði á heimilum sínum að þá er spurt hver á að borga. En það hefur aldrei verið spurt hver á að borga fyrir þessa bankasturlun alla. Og það er alveg ljóst núna hver á að borga það. En ég hefði gaman að þess að rifja upp hérna fyrst það sem að meistarinn sjálfur sagði á sínum tíma um hvernig átti að leysa þetta. Eða svona hvernig hann sá framtíðina fyrir sér. Og hérna með á YouTube er viðtal við meistara Oddsson. Við byrjum bara strax hérna. Já, og þetta eru hluti sem að Geir Haarde setti í gang mitt sumar að svona undirbúa þetta og svo núna setni partinn þá hefur Seðlabankinn tekið að sér að halda málunni gangandi og niðurstaðan er vonandi að verða þessi að það er að fara út sendinefnd á allra næstu dögum til viðræðna við Rússa. Já, en Rússland af öllum löndum, einhvern veginn var þetta nú... Þarna er Davíð, meistari Davíð, þarna er hann að tala um Rússalánið og þið munið þetta er hann í október 2008. Þarna, og það er hægt að vísa í mál sem er núna fyrir dómstóla sem er Altani máli, sem er svona blekkingastarfsemi. Sennilega hefur þetta rússalán verið bara blekkingastarfsemi. Það lítur allavega hann þannig út eftir á. Reynda sem Davíð hefur krítið sér að mikið sem er þessi svo kallaði eftir á speki, eins og hann kallar það. Sem er alveg sangjant hjá Davíð. Davíð segir að Davíð má eiga eitt sem er mér alltaf líka við Davíð. Hann talar á mannamáli. Það er til dæla auðvelt að skilja hvað hann er að segja. En hins vegar virðist þetta sem hann er að segja ekki hafa gengið eftir. Og þar sem ég er nú svona yfir samsaringur Íslendinga. Já, svona, mest ruglaði Íslendingurinn í dag. Þá kemur hann inn á í næsta sem ég vil spila með honum. Þá kemur hann inn á að það hafi bara verið menn frá JP Morgan inn á teppi í Seðlabanka Íslands og það hafi verið mikið samskipti við Federal Reserve í Bandaríkjunum og reyndi að tala hann um Evrópu Seðlabankan og fleiri slíkt. En við verum átt okkur á því að Federal Reserve í Bandaríkjunum er einkabanki og eða einkafyrirtæki og náttúrulega JP Morgan er einkabanki. Þannig að það eru einkabanki sem að ítir undir í mínar kenningar um það að íslenski seðlabankin sé undir valdi Rothschild bankamafíunar sem eru reynda fleiri fjölskyldur. Fyrir það í öðrum vídeoum. Að við séum undir þessu alheims fjárhagsvaldi. Hlustið á meistaran sjálfan hérna. Trísi, forseta Evrópska Seðlabankans og ég hef eins og kom framreindar í fréttum, held ég hef ykkur í kvöld, margoft rætt við Tim Geithner, bankastjóra Seðlabanka Bandaríkjanna í New York sem er í stjórn Bandaríkjanna Seðlabankans og sér um slíka hluti. Og núna síðast að þá voru við komnir daldið langt í viðræðunum og bæði Geithner og Cohn sem er einn af forsetum Seðlabankans í Washington voru komnir í málið og það var komið búið að bera það undir Bernanke. En svo var niðurstaðan varð svo eftir athugun Bandaríkjamanna að þessu sinni að þá ætluðu ekki að veita okkur sömu fyrirgreiðslu eins og
eins og Dönum, Norðmönnum og Svíum. Þarna heyrum við Davíð vera sko örlög Íslands, fjárhagsleg örlög Íslands og eigna yfir á nánast Íslandi er komin, við erum komin á hnén fyrir framan alþjóða bankamafíuna og það hlýtur að flokkast undir gríðalegt ábyrðaleysi hjá stjórnmálamönnum að koma Íslandi í þessa stöðu. Sko, hvernig sem það gerist, við getum bara að hugsa okkur heimilisfaðir sem er búin að koma fjölskyldin í þannig stöðu að það eru handrukkar að mæta á heimilið og berja manninn og konuna og börnin og allir eru undir ofbeldi. Af því að heimilisfaðirinn var á fylleri eða hann var ekki að passa upp á sitt fíneri. Og hérna kemur frægasta setning sennilega Davíð Oddssonar fyrr og síðar og má kannski flokka undir að kasta steinum úr glerhúsi. Davíð er mjög skynsamur maður, hann hefur háa greindi vísitölu. Og ef hann er að halda því fram að hann hafi ekki átt að sjá því plotti sem er í gangi, þá er heldur hann að allir landsmenn séu með greinda við 5 ára börn sem er hugsanlega rétt hjá honum reyndar. En hérna segir hann þessa frægustu setningu sinna, hlusti. Og margir sem hafa skuldsett sig skulda fullt af öðrum saklausum aðilum sem að tapa peningum. En hvað erum við raunin að gera? Og ættu við endilega að vera svona svartsýn? Hvað erum við að gera? Við erum að ákveða að við ætlum ekki að borga erlendar skuldir óreiðumanna, skuldir sem menn hafa... Akkur sér óreiðumanna? Byttu við, já. Menn sem ekki geta borgað, eru upp á gamla máta, taldir óreiðumenn, það læriði ég ekki á ömmu minni. Við ætlum ekki að borga annar manna skuldir, við ætlum ekki að borga skuldir bankana sem hafa farið dálítið gáleyslega. Og hvað er ég þá að segja með þessu? Áður trúðu menn því að íslenska kerfið, íslenska ríkið og íslenski skattborgarar myndu reyna að borga allar skuldir íslensku bankana. Allar skuldir íslensku bankana. Og það er auðvitað þannig að þegar skuldirnar er orðna þannig að íslensku bankarnir þurfa 50-55 miljardar evra á 3-4 árum næstu og geta ekki. Já, þarna heldur hann áfram að tala hvað íslenska bankakerfi sé komið fullkomlega í þrot og hann er að tala um að skipta bönkunum í tvennt sem var reynda gert og hann er að tala um að búa til góða banka og slæma banka og ekki greiða þetta sem hann kallar óreiðuskuldir og allt í lagi, þetta hljómar eins og mjög skynsalegt plan og ég veit allir minnst þegar ég heyrði hann segja þetta á sínum tíma þá var svona hjúk, þetta var gott að frétta. En hins vegar ef maður lítur svo á bara þessa tölu hérna þessa, og sjáuði takið eftir þessi vaxtagjöld að hún mun hækka á næstu 4 árum fyrir 90 miljardar og hækkar og hækkar og hækkar og það hlýtur þá að vera spurning hver gerði búbúið. Hver klúraði þessu fullkomlega? Hvað gerðist? Akkverju voru einkaskuldir og skuldir óræðumanna og ég vil fara svo langt og kalla skipulagðra glæpamanna. Hvernig stendur á því að almenningar á Íslandi á að fara að borga þetta með sköttunum sínum? Hvað gerðist? Það hlýtur að vera. Og meiri sé að lögfræðingurinn Davíð Oddsson hlýtur að geta tekið undir það. Það er eitthvað mikið glæpo í gangi og ég hef líka verið að hugsa það að ég hef verið að, eins og þið sjáu hérna á vídeoum hjá mig fyrir neðan, þá hef ég verið að fara líka mikið yfir alls konar leyni hreyfingar á Íslandi, leyni félög, frímúrarana, Illuminati og allt þetta baktjaldar ógeð að þetta fer allt saman svolítið að stemma og ef við horfum á stöðuna fyrir
Það er þekkt aðferð að láta þjóðir, þetta er divide and conquer hernaðaðferðin, að láta þjóðir berjast innbyrðis, þannig að sé auðvelt að yfirtaka þér. Og ég reyndar ekki farið eins mikið yfir hinahliðina sem ég held að sé innanlands. Það er eins og Írlandi, þá voru sem sagt kaþólikkar og mótmælendur eða mótmælendatrúar spila saman. Hvað er ekki í Afganistan eða Írak eða í þessum löndum, einhverja af þessum löndum, ég man ekki hvernig efnir ástöld, þá eru síka og síjum etja saman. Og eftir sem ég garfa meira í þessu þá fer ég að sjá fyrir mér hina hliðina. Sérst, þarna er frímúrra hliðin, frímúrreglan, ég fari svolítið vel yfir hana og síjónista dæmið og súpæling. Og síðan er hinum einn, þar er meira þetta Evrópu, lið sem vill gangi Evrópubandalagið og kommunista liðið og þeir sem að vilja fá Stalin helst aftur til stjórnar á Íslandi. Og hérna, og það virðist vera að yfirtöku áallun Íslands af þessum bandarísku alþjóðafyrirtækjum, sem sagt, Rothschild mafíunni, hafi verið að láta þessi tvö öfl berjast á Íslandi divide, sem að splitt upp þjóðun, og þarna voru menn bara í eitthvað skona samkeppni við að setja Ísland á hausinn. Það myndaðast eitthvað skona samkeppnis ástand þar sem að menn voru að berjast við það, þið muni eftir íbúðalánasjóður og bankanir voru að berjast um einhver, þetta var bara algjört rugl, en ég held að þetta hafi verið skipulagt. Og ég trúi því ekki að Davíð Oddsson til dæmis sé svo blautur á bak við eyrun að hann hafi ekki átt að sjá því. Og hérna, þannig ég, og við sjáum að eftir þetta hrun og eftir þetta allt saman, þá hefur velsælt heimilda, almennara borgara, heimila sig og almennara borgara og fleira slíkt hefur minkað. Þannig að og það er bara allur auður hefur safnast á færri hendur og valdastrúktúrin er sterkar og sterkar á Íslandi. Þannig að það er oft sko eftir svona divide and conquer árásir, þá þarf maður að sjá sko hvernig var ástandi fyrir og hvernig er ástandið eftir, og þar er svona skýrasta dæmið kannski Líbía sem var lendi, þar er reynda, á Íslandi voru ekki vopn, það voru þessi þögulvopn sem ég tala hérna í öðru vídeo, það er efnahagsvopnin. En í Líbíu var bara sent inn innrásarleið og sem að þóttist vera ykkur uppreisnamenn, og þar var divide and conquer framkvæmt, það var sérst gríðalegt stríð og eftir liggur Líbía bara í valnum, öll olían dælist bara beint til alþjóða glæparhringjana, allur auður, allt gullir, það áttu 150 tonna gulli, það er bara horfið, það veit engin hver það er, þannig að alþjóða mafían rændi þessu gulli að þeim, og Ísland verist vera í sömu stöðu. Þótt að það hafi hins vegar ekki verið vopnavald, guðisulof fyrir það, þá var þetta peningavald. Og hérna segir hann öllítið seinna, hann ítrekkar það, hann meistari Davíð, hlustum á hann aftur. Peninga, lánuðu þessar peninga til þess að greiða því, ekkert ljótt við það. Og þeir verða að sitja uppi með það. Já, en ekki í saklausu borgar. Og hvernig stendur þá? Bara til þess að fólk átti sig á því. Þetta hefur ekki verið skýrt. Já, þarna ítrekar hann aftur að íslenskir borgarar þurfi ekki að sita í súpunni. Og þá byrti ég þetta hérna aftur. Að við, sem sagt, situm í súpunni. Þetta er ekki rétt hjá honum. Og hérna, þannig að það er eitthvað ekki að segja satt, það er eitthvað sem stemmir ekki í þessari sögu, og niðurstaðan í þessari sögu er alltaf svo að almenningu verður fátakar og fátakari, og elitumafían verður ríkar og ríkari, sem hlýtur að teljast vera svolítið dulafullt ef að þessi menn er að vinna af svona miklum heilitum fyrir þjóð sína. En hlustum á næsta brot hérna, það sem er að ítrekkar þetta með að skipta í tvo banka. Skrifa erlendar skuldir í... Jú, við erum ekki afskrifa erlendar skuldir ríkisins. Við gerum nákvæmlega eins og bandaríkja menn gera. Og það er nú bara þannig að leið, og við erum búin að gera þetta svona, við skiptum bönkunum upp í innlenda og erlenda starfsemi.
Við tökum eigið féð að meginu efni til láta það fylgi erlendu starfseminni. Þannig að erlendu kröfuhafarnir, þeir fá meira í sinn hlut heldur en sem nemur innlendu starfseminni. Því að við munum hafa hana til jafs, debit megin og kredit megin og þá vantar eigið fé fyrir bankana af því að við setjum allt eigið fé með erlendu skuldunum og þá mun ríkissjóður leggja til, hvort sem það fyrir meðalgöngu Seðlabankans eða með öðrum hætti, eigið fé inn í nýja íslenska hluta. Þannig að hinn erlendi aðili geti ekki sagt að þeir eru verstaddir eftir þessa aðgerð íslensku ríkisstjórnarinnar heldur náður. Eina sem er... Verður þetta þá eina íslensk... Já, þarna, þetta getum við kallað the plan, the big, big plan. Og ég segi nú bara aftur dæmi minn, hérna, hvað gerðist? Útskýrðu það fyrir okkur. Hvað gerðist hérna? Akkuru situr við í súpunni með þetta hérna? Og það sem að allir þessir sérstakur saksóknari eða hvað þetta leið allt saman heitir, hvað eru þeir að gera? Hvað er málið? En síðan heldur hann áfram hérna Mr. Davíð og hann hérna segir hann bara hreint út sem að hefur flogið svolítið mikið undarfarið. Það er nú ennþá starfandi einn banki og, og þarna verða kannski tveir aðri bankar með innlenda starfsemi en þá við skulum sjá hvað gerist, við skulum vona það besta en það verður þá þannig að síðan verða þessu erlendu skuldir gerðar upp og auðvitað er það svo að hinn erlendu kröfuhafar munur því miður ekki fáni með kannski 5, 10, 15% upp í sínar kröfur og þeir átta sig á því og það sér þó því að skuldabréfin ganga á þessu verði núna í band. Þarna er hann að segja, meistari Davíð, þarna er hann að tala um verðmæti skulda heimila Íslands, að það sé 5, 10, 15%. Þannig að hann er bara náttúrulega að segja það, það sem margir hafa talað um, að hann er að einfallega að segja það að þessa skuldir sé verið að selja á hrakvirði. Og þá koma aftur upp þessar spurningar að hverju keifti ríkissjóður ekki þessar skuldir af einkaböngum með ríkisframlögum og lækkaði skuldir landsmanna. Það tel ég vera jaðra við landráð. Við erum að borga þessu fólki launin eða við eigum að vera borgaði launin. Við vitum alltaf að þeir eru að fá miklu, miklu meiri peninga annars staðar frá. Það held ég að sjá allir sem er ekki bara heiladauðir. Ég held að það sé nánast alveg ljóst. En hérna, það er svolítið gaman að heyra í Davíð, hann talar í myndmáli, hann við eigum það sæmiðlegt frændunir, ég held að við séum frændur, einhvern veginn var því logið að mér. Líka er ekki dýla við Davíð, Davíð er mörguleiti skemmtileg kall, en hann er bara, hann er svolítið á hálu svelli með sannleika. Það pirra mig mikið við hann, hann er eins og með kvótakerfi, hann sagði upp að við með kvótakerfi að þetta væri bara einhver út af einhverju náttúruauðlindum en síðan endar alla fiskveiða auðlindar Íslendingar í einkavinna klúbinum mestarans og það finnst mér öllu vera. En hérna talar hann um svolítið skemmtilega myndlíku, hlustum á mestaran. Að sjálfsögðu vera hann það, hann var komin í greiðsluþrót. Banki sem er komin í greiðsluþrót fer beint í gjaldþrót. Þannig er það nú bara. Þannig að lýsa, það er eins og, þetta er svolítið skrítið. Þetta er svona eins og að segja, það er kviknað í húsinu, svo kemur slökkviliðið til einn að bjarga hlutunum, þá segja menn, sáuði alla gufuna sem kom þegar slökkviliðið kom og sjáuði húsið, hvernig þið er eftir að slökkviliðið hefur verið að slökkvið í því. Þetta er algjörlega fáránlegt því miður. En þeir upplifa þá, þú skynjar það sjálfur, Davíð, að hérna, það er... Já, Það er einmitt gaman að horfa á þessa mynd hérna þegar að Davíð segir þetta. Að þetta er þau slökkustör sem Davíð var að vinna við. Hann var ekki að vinna við að slökka í heimilunum, hann var að vinna við að bjarga einkavinnum sínum. Og hérna, síðan talar hann um að hérna, framtíðina og það sem er í raun að gerast í alvörunni að við sjáum að það eru hlustum á hann áðan ég held áfram hlustið hérna. Mennum það í ræðu og riti að vera ekki að lána fólki gengistryggð lán
koma döndum á þetta. En menn hafa ákveðið frelsi og nú er alltaf tilneyingi svo daldil að þrengja þetta frelsi og það er von vegna þess að menn vilja ekki að svona menn hægi sér svona. En meginatrið er þó það að menn gátu lánað svona mikið vegna þess að Ísland var skuldlaust. Íslendingarnir, skattborgararnir, höfðu notað drjúgan hluta af afganginu staðinn fyrir að létta sér svona upp eins og margir aðrir gerðu við að borga niður skuldir. Þess vegna hlustaðu á það, því það er mikilvægt að menn átti sig á framlagi almenning sem alltaf gleymist. Þess vegna gátu menn bankarnir fengið svona mikil lán erlendis vegna þess að Ísland var skuldlaust og menn trúðu því að íslenska ríkið ætlaði að borga niður alla skuldir bankarna og annarra slíkra. Heldur sem betur fer hugmyndin bara að ganga fram með þeim hætti? Það var þannig að þeir sem veittu lánin, þeir mátu það svo að Íslendingar myndu reyna, þetta er þannig þjóð, norræn þjóð sem reynir að standa í skilum fyrir allt og alla, að þeir myndu reyna að borga niður skuldir bankarna, þeir gætu ekki sjálfur. En núna erum við sem sagt að ákveða að gera það ekki og það er vegna þess að við getum það ekki og það verður ósanngjarnt að binda börnin okkar, barnabörnin, á klafa og þrældóms í háa herrans tíð vegna afglapa sem að það fólk byringa ábyrðar. Og þess vegna fólk að hugsa til þess að þó þetta sé erfitt hríð, þá erum við miklu betur stödd núna eftir þetta allt saman, heldur við vorum fyrir 3 vikum, þá heldum við ennþá að við ætlum að burðast með allar þessar skuldir, en nú hefur við tekið þá hörðu ákvörðun að við ætlum ekki að láta þessar erlendu skuldir falla á íslenskan almenning. En Davíð, þú ert að lýsa einhvers konar ástand. Já, þarna er Davíð að þarna er hann mikill í orði en þarna var lítið á borði. Þetta fór ekkert svona, Davíð. Þetta bara stemmir ekkert hjá þér og ég get sannað það fyrir þér. Hérna eru afleiðingarnar af þessu. Þetta eru Íslendingar að borga í dag og hérna og þetta er ekkert bara grín, þetta er engin brandarar sko. Fólk verður að taka ábyrgð á svona dæmi sko. Ég meina Davíð hefur nú heldur betur látið orð falla um óreiðumenn og aðra annað vont fólk, en er ekki bara nauðsynlegt að sumir horfi í spegil. En hérna lokapunkturinn frá meistaranum, hann kemur hérna og sem er reyndar mjög athygliverður og hérna skora okkur að hlusta vel á þetta sem hann segir núna. Við höfum hafnað aðstoð um lán og svona fyrirgreiðslu frá alþjóða gjaldeyrissjóðnum. Núna erum við með í bankanum 5 sérfræðinga frá alþjóða gjaldeyrissjóðnum sem er að veita okkur ráðgjöf og aðstoð. Við Mervyn King sendi mér færasta sérfræðing sinn í upplausnarmálum banka. Seðlabankinn flutti hér inn öfluga sérfræðingar frá J.P. Morgan sem hafa hjálpað okkur gríðarlega mikið. Hvað erum við að tala um hérna varandi alþjóða gjaldeyrissjóðinn? Það er verið að tala um það að þá verið ríkisstjórnin að óska eftir því að fara í svo kallað prógram sem getur staðið í 6 mánuði eða 12 mánuði þar sem að alþjóða gjaldeyrissjóðinn kemur hingað, tekur ráðin af ríkisstjórninni varðandi fjárlög ríkisins meir og minna. Er það þannig? Er það svo drastist? Ef þau koma hérna inn og gefa eitthvað fyrirgreiðslu þá bara missum við allt forræði? Já, það er skilist. Kannski 1 milljarður dollara eða eitthvað þess háttar, það er skilist. En þetta er notað yfir ríki sem hafa orðið gjaldþrota. Íslenska ríkið er ekki gjaldþrota. Það eru bankarnir sem eru í vandræðum, ekki íslenska ríkið í rauninni. Íslenska ríkið okkar ríðar til falsnæðin kannski nú segja. Nei, af því... Já, þarna er Davíð í raun, sko, hann er að tala í einu orði, er hann að tala um að íslenska ríkið sé svo sterkt, að íslenska ríkið sé skuldlaust og að íslenska ríkið sé ekki gjaldþrota. Á sama tíma er hann með í skuggahúsinu hjá sér fulltrúa frá þessum einkaböngum sem að eru að yfirtaka heiminn fjárhagslega, vera að rústa þjóðríki eftir þjóðríki og svifta þjóðríkin sjálfræði nánast, allavega efnahagslegu sjálfræði. Og hann segir fullum fetum að alþjóða gjaldeyrissjóðurinn kemur ekki inn í lönd nema löndin séu fullkomlega gjaldþrota.
Og þegar að alþjóða gjaldeyrissjóðurinn kemur inn, þá tapa löndin völdum, eða sjálfræði sínu. Hann er bara að segja það fullum fetum. Og það stemmir miklu betur við raunveruleikan. Heldur en all þetta fabúlegu kjaftaði í PR fólkinu. Og það virðist vera að fólk sé bara alveg týnt frá veruleikanum einhvern veginn. En hérna hlustum aðeins á nútíma, það er nú ekki góður, ekki gott hérna vídeoprógrammi á ekki gott vídeoprógrammi á Alþingi fyrir fjölmiðla eins og mig, það er erfitt að tímasetja í hjá þeim, en hlustiði á í dag, þetta er fundur bara í hvaða fyrradag eða föstudaginn eða hvernig það var og þarna er flokksbróðir meistarans að tjá sig. Við hlustum núna. Neyðarlaga í október 2008. Sá þáttur sem einna mest munar þó á þessu tímabili er samfelld árleg skuldaaukning vegna halla og greiðsluafkomu ríkissjóðs sem var orðin 350 milljarðar í lok ársins 2012 og stefnir í að verða nær 400 milljarðum í lok yfirstandandi. Ég spyr einfaldara spurningar því að nú kannski sé að ég er svolítið bara einfaldur kall. Ég spyr bara einfaldara spurninga. Það var teiknuð ein mynd fyrir okkur. Davíð var að teikna eina mynd og þannig flokksbróðurinn hans nokkrum árum setna, 2006 árum setna cirka að teikna upp allt aðra mynd. Og við hljótum bara það er stundum sagt að hérna kvöl mannsins sé sem sagt það sem hann heldur hann sé og það sem hann er í raunin ef við hugsum skjáin hérna sem er línuritt og þetta er það sem að maðurinn heldur hann sé eða ykkur og þetta er það sem hann er þá er kvöl hans það sem hann gengur á milli af því það byggir bara lofti og bulli og sama segi ég þessi mynd sem að Davíð Oddsson var að teikna upp stóra planið, stóru áallinna og svo raunveruleikinn. Það er kvöl íslensku þjóðarinnar og ég spyr í hverju felst þessi munur, hvar er fróðan og komiði bara fram með það stjórnmálamenn, ekki vera með þetta rugl. En hlustum hérna aftur á, byrjum við að reyna, já við höldum bara áfram með Bjarna, hérna, þá heyrum við nánar um þetta. Þessar og aðra skuldir ríkissjóðs eru orðnar rúmlega 1500 miljardar króna sem nemur 85% af vergri landsframleiðslu. Fyrir sjáanlegt hefur verið að þessa óheillaþróun yrði að stöðva áður en skuldastaðan fær að hamla enn frekar en orðið er getur ríkisins til að standa undir grunnþjónustu og velferðarkerfin. Já, það stendur allt í kalda kolum enn þann dag í þessu kerfi. Og hérna það er einhver að ljúga okkur, það er gríðarlega mikið að lygum og blekkingum í gangi einhver staðar og það er óþolandi og náttúrulega Guð hjálpi mér þessi fjölmiðla Rúf og Skrúfjú og hvað er heita allir, ég meina er ekki þessar stofnarnir með blaðamenn á launum, ég meina á hvaða lyfjum er þetta liðið eiginlega. Þetta er alveg ótrúlegt. En kíkjum hérna aftur á hérna, þetta er nú bara nýjasta tímarit Seðlabankans og þar er mjög gott að sjá smá tölur frá þeim. Hérna sjáum við þessa skuldalínurit sem ég hef verið að tala um. Hérna er eitt línurit sem við sjáum erlenda skuldir og eignir þjóðabúsins. Sjáum við hvernig skuldast að það fer bara sjunk, rúast hérna í mínus og á þessum tveim línaritum og maður spyr betur hvað gerðist með þessa áallun, akkur spyr engin háttvirtan Davíð Oddsson, akkur spyr engin eða þetta lið alltaf sem hann betur hver á að borga fyrir alla lúksusin ykkar sem þeir eru búin að taka út úr þessu kerfi. Hver á að borga fyrir liðið sem að hengur á skemmtisnekkjónu sína í útlandu? Ég meina við vitum þetta all.
Við vitum öll að það er lið sem að er bara lifir í vellistingum út allan heim á okkar kostnað, á kostnað Íslendinga. Þannig að þetta er náttúrulega alveg skelfing. Og hérna, myndum við, já, hérna er annað línurit. Hérna sjáum við skuldir heimila sem hlutfalla ráðstöfunartekjum. Þessi línurit eru öll bara bein lína upp og hérna þannig að það eru þegar spurt er hver á að borga fyrir mistök stjórnmálamannana og embættismannakerfisins þá eru það þú kæri Íslendingur nema þú ert í elitumafjunni eða svona venjulegur Íslendingur ert ekki í neinu af þessum reglum eða í elitumafjunni þá átt þú að borga þetta alls saman eða börnin þín eða hvernig þú vilt túlka þetta. Þannig að þetta er nú svona fyrsta já, ég ætla aðeins að fylgjast meira með framvindu þessara fjárlaga og aðeins að íta á þessa raunveruleika punkta. Þetta lið virðist bara vera vaðandi í einhverjum allt öðrum raunveruleika heldur en bara bókaldið þeirra segir. Og ég spyr þá bara af hverju var ekki hvað gerðist með þessa áallina Davíð Oddssonar, veitu hvað gerðist af hverju er hann að tala eitt og þetta er það sem er raunveruleikin er sá að það er verið að dæla öllum resursum þjóðarinnar í eitthvað bankakerfi einkabanka og klíku kapitalistana af hverju erum við að dæla peningum í ruglið hjá klíku kapitalistunum og svo sjáum við bara hvað er búið að vera í gangi með lífeyrissjóðina, það kemur líka fram hérna að þetta lífeyrissjóðakerfi lífeyrissjóðunum er beitt til þess að eyða allri samkeppni frá klíku kapitalistunum þú ert semst að borga fyrir að með lífeyrissjóðunum, ert að borga fyrir eyðilegging og smáfyrirtækjum. Og þessir lífeyrissjóðir geta ekki einu svona borga lífeyrir. Það er miklu betra fyrir fólk að sleppa því bara borga þessi 12% á virkið hérna er myndin á þessu. Það er þá betra fyrir fólk bara að sleppa því að borga lífeyrissjóði og safna á bara peningum, kaupa til þess bara gull sem hefur aldrei tapað verðgildi sínu í mannkynssögunni eða silfur. Kaupa raunveruleg verðmæti. Og hætta í þessu rugli, sko. Og ég mæli með að þið horfið hérna á hjá mér önnur vídeo eins og seðlabankablekkingin og reyna að fá svona aðeins starri myndina 21 markmið frímúrar og allt þetta dæmi. Ég hef verið að reyna svolítið að vinna í grunnmyndinni. Vinna í hérna er til dæmis ein mynd sem að ég gerði eitt sinn gerði ég þessa mynd skal ég segja ykkur það er þarfa píramidin mann ekki alveg hann hefur nafn eftir höfundu sínu kannski setu komment fyrir mig hérna undir ég mann ekki alveg hvað hann heitir en þið sjáu þarna bara númer eitt það sem fólk þar númer eitt er súrefni vatn matur og hvíld. Og atuð það og Ísland er ekki búið að tryggja öllum þetta grundvallar mannréttindar atriði. Og númer tvö er vinnuöryggi og tryggja safety eða svona upplifa sig örugan. Og svo númer þrjú kærleikur, fjögur frægð og númer fimm er frelsi. Að sko þetta sem hefur gerst í bankakerfinu að það þrýstir rosalega mörgum Íslendingum, mikið af fólki von í niðurum þrep í píramítunum og það ítir öðrum herra upp í píramítunum og það er óásættanlegt og það ég sjá að það skiptir engu máli hvaða götugengi af þessum fjórum götugengjum sem Íslendingar eiga að það skiptir engu máli hver þeirra situr við stjórna þegar þau eru öll að vinna fyrir sömu öflin það er fullsann og það sjá það allir að það skiptir engu máli hvernig stokka er í þeim
fals spilastokki. En mér langar að sýna ykkur að annan píramíta hérna, þú veist að við erum komin í píramítana. Þetta eru aðilanir sem að stjórna Íslandi. Þeir sem eiga alþjóða gjaldeyrissjóðinn, eiga Federal Reserve í Bandaríkjunum. Það eru þessar fjölskyldur. Það er Rothschild fjölskyldan, Schiff, Warburg, Rockefeller, Morgan, Harriman og svo sjáum við þarna neðst eru komnir Límans bróðir og fleira slíkt. Þeim var nú fórnað virðist vera. Þannig að þetta er fólkið sem að ræður Íslandi. Það skiptir engu máli hvernig þú kýst á Íslandi, þetta er liðið sem að ræður. Og eins og Rothschild fræg setning eftir hann er að leyfiði mér að stjórna peningakerfi landsins og mér er nákvæmlega sama hver skrifa lögin. Og þess vegna hafði við náttúrulega séð öll þessi spútning lög sem hafa verið að koma fram. Að það, já, endilega sýn ykkur þessa mynd hérna. Þetta er raunveruleikin okkar. Við erum að spila í þessu spili. Þetta er leikurinn. Og hérna sjáum við bjórpenningur, bírmanni. Það er í raun allt peningakerfið er bara svona matador. Þetta er bara svona matador peningar. Þannig að ég vil hvetja þig, kæri Íslendingur, kæri vinur á röndi. Ég vil hvetja til þess að vakna. Ég hef stundu sagt að vekja fólk er eins og að vekja pirrað úlinga. Fólk er stundu pirrað út í mig og segir að ég bara veit ekki neitt í minn haus og allt í lagi. Það skiptir engu máli. Og hérna stundum er sagt að ég lærði það nú í skyndihjálp. Ég hef farið 5 eða 6 sinnum eða 7 sinnum í skyndihjálp. Því að maður þarf alltaf að fara aftur og aftur eða maður tekur einhver próf á einhverja vinnuvélar eða vörubíla eða eitthvað, það maður alltaf að fara í skyndihjálp. Og það er bara frábært. En það er kennt í skyndihjálp að ef maður ætlar að bjarga druknandi einstaklingi og maður syndir upp að, já, ég lærði það í sundkennslunni. Ef maður ætlar að bjarga druknandi einstaklingi og maður syndir upp að honum, þá þarf maður að meta í svolítið fjarlæð hvort að maður treysti sér til þess að yfirbuga viðkomandi. Að því að druknandi einstaklingur getur dregið þig í sturlun sinni, það er þegar fólk er að drukna þá er það sturla, það vita það allir. Að ef að þú syndir að druknandi einstakling og þá getur að vera 2 drukni í staðan fyrir 1. Og fyrsta reglan í skyndihjálp er að koma veg fyrir frekari tjón eða frekari slys. Þannig að þetta vekja úlinga og þetta bjarga druknandi þjóð eða druknandi fólki. Það getur verið átök í kringum bara það að bjarga eða hjálpa. Og það er alveg slagur sem ég er til í að taka því með ég alveg berja svolítið á mér. Ég er þykkan skráp og er í ágætu jafnvægi í lífinu. Á það sennilega sameiginlegt með honum Davíð mínum þótt að við séum að vinna fyrir 2 ólík öfl. Og endilega dreifiði myndböndunum mínum sem víðast. Ég er mjög þakkláttur fyrir það. Og endilega styrkja mig. Eins og þið sjáu, ég hef verið að breyta, ég ætla að fá meiri framleiðinni í myndbandagerðina hjá mér og vantar alltaf peninga til þess að kaupa tæki. Það þurfi ekki að vera eina stóra tölur, það er bara, veist, einhverjum 100 gallar er alveg frábært. Ég þakkláttu fyrir allt. Byggu vel að lifa, takk fyrir.